Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ cawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gawˬ leh ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ g'a miˇ peuˬ mehˍ. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ, August ha pa 19 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, Laˇ huˍ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ ve 6 maˬ kaˉ naˉ 33, 34 hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˆ. Chi hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon shawˉ pawˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve lehˬ, lawꞈ ve yoˬ. Taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ leh, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, ha lehˬ dawˇ sha ve chi ve htaꞈ te luˬ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ leh, oˇ hk'e le ve nyi ma maˇ cawˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ, kawˆ tuˬ cawˬ leh fanˬ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, awˬ feuˉ naˬ ve ceˇ, nyi ma shiˍ awˬ suhˍ caˆ i leh awˬ suhˍ caˆ tsuhˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ g'aꞈ chaꞈ g'a ve yoˬ mehˍ. Ca taw awˬ feuˉ naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma shiˍ awˬ suhˍ caˆ i leh naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, htoꞈ ma pa taw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve nawˬ ve nyi ma hk'aw keu taˍ le. Taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ tehꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, taˇ dawˇ haˍ loˬ. Awˬ feuˉ naˬ ve kaꞈ na-e piˇ-oˆ. Nyi ma shiˍ awˬ caˆ i leh nyi ma shiˍ awˬ caˆ tsuhˇ ve kaꞈ na-e piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ nyiˇ mawˬ kuiˬ htaꞈ hoˍ lehˬ k'ai piˇ ve mehˆ k'o cuˉ piˇ lawˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui maˇ nyi mawˬ puiˉ-oˬ. G'uiˬsha sha hpaˍ laˬ hpaꞈ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi-o g'a-oˬ. Hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ g'a-oˬ. Chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Mvuhˇ hpe poˬ lo ngaˆ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te ca caˇ chehˇ mawˬ le. Mvuhˇ hpe poˬ ve ngaˆ taˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ te toˇ ve piˉ g'awˆ nyiˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh meuꞈ suh kaˆ suh chehˇ mawˬ le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ nehˉ awˬ maˇ meuꞈ suh maˇ kaˆ suh ve awˬ, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ hpaˍ ve ngaˬ hui chaw yaˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e te leh chi teˇ hpaˍ nehˉ maˇ meuꞈ suh ve ngaˬ hui awˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh ca dawˇ haˍ guiˇ chehˇ tuˬ loˍ le. Dawˇ haˍ meuˇ ve piˉ g'awˆ nyiˉ teˇ hkeh cawˬ k'o, a ciˉ shiˍ veu laˇ, a ciˉ yuˬ veu laˇ, mawˬ gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui cho hpawˇ ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, bon hk'aw shiˉ hk'aw lo maˇ ha lehˬ puiˉ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo k'o, taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ, taˇ kawˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi 365 hkawˇ hk'a gaˬ yehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ve k'o 365 nyi ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le le kaꞈ taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ, taˇ kawˆ tehꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh kawˆ chehˇ k'o, ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ nuˇ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ maˇ yonˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve, ngaˬ hui bon nuˇ ve k'oˆ ve ce hk'a dehꞈ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ sheh Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ ve 6 maˬ, kaˉ naˉ 25 tehꞈ 34 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh ngaˬ awˬ leh meuˇ teˇ taw ceh g'aw ve pa taw le, chi hk'a peuˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ taw suhˍ taw pehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ lehˬ, kaˉ naˉ 25 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ, g'a dawˬ tuˬ, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. Hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ nawˬ hui awˬ to pon kaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, caˇ tuˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh, awˬ to htawˇ veuꞈ k'aˇ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ. Caˇ tuˬ, dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ, k'aˇ tuˬ leh, a shaꞈ htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw nawˬ dawˇ hkiˉ-oˬ. Chaw yaˇ htaꞈ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ, chaw yaˇ loˍ cawˇ tehꞈ dawˇ ve, awˬ g'euˆ leh naˆ hoꞈ ve mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ iˉ kaˆ, suhˆ ceh hawˆ ceh, to nuˇ to shaˆ, suhˆ shiˍ maˍ shiˍ, chaw yaˇ caˇ g'a ve yehˇ g'a ve hk'a peu-eˬ, Eˍdenˍ hko hk'aw te biˇ peuˬ te hpoˆ peuˬ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ ha taꞈ shuˍ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ leh, caˇ tcuh ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Oˇ gaˇ ve chaw yaˇ ve a shaꞈ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˇ k'oˆ ve, paw la ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ paw ve ngaˬ miˬguiˬ awˬ e uˉ peunˍ hk'aw paw tawˆ e k'o, ngaˬ htoꞈ ma veuꞈ tuˬ ve hehˉ, ngaˬ htoꞈ ma caˇ tuˬ hehˉ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ dawˇ hkiˇ ve mawˬ jaw laˇ. Paw tawˆ la leh maˇ hawˍ a laˇ k'o, hkui sheh chi leh hkui taw pehꞈ hk'e te hk'a hta k'o, teˇ hkui g'a ehˉ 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 te hawˍ a laˇ k'o, htoꞈ ma te le. Ehˉ te hawˍ piˇ a ce kaꞈ, teˇ pawˆ tiˉ awˬ e cuˉ hpeuꞈ taw sheˍ ve, nuˇ cuˉ uiˍ te taw sheˍ ve, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve caˇ tuˬ loˍ ve, awˬ e shiˍ ve teˇ pawˆ tiˉ haˆ taw piˇ ve, paw tawˆ la ve kaˆ jaˇ ve shiˍ ve teˇ pawˆ tiˉ pehˉ kuiˬ haˆ peh piˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ pon ciˉ kaꞈ mvuhˇ nehˆ hk'aw taˇ dawˇ hkiˇ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la k'o, yawˇ awˬ pon loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ pa awˬ e te piˇ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ ve taˇ cawˬ piˇ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ka naˉ 26 hk'aw lo, mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi-o. Yawˇ hui lehˬ caˬ maˇ te, caˬ maˇ g'euꞈ leh caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ maˇ pfuhˇ keu. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ. Shaˉ hpaˍ laˬ hpaˍ cuˇ leh k'awꞈ tehˆ maˍ laˇ ve, mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ cuˇ leh k'awꞈ tehˆ maˍ laˇ ve, ngaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ piˇ chehˇ ve ceˇ. Nawˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw leh ngaˆ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ htoꞈ ma pa taw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ-oˬ k'oˆ ve, ngaˆ teˇ hpaˍ ve awˬ hpui aꞈ ca nyi nyi, ngaˆ hpui hk'aw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Ngaˆ hpui k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ awˬ u u gaˇ htaˇ, awˬ hpui te leh, awˬ yehˉ mvuhˬ hpiˇ leh ponˬ laˇ k'o lehˬ, awˬ hpui kaꞈ maˇ cawˬ ngaˆ teˇ ceuˬ. Teˇ haˉ teˇ kaˬ zuhꞈ ve, hehˉ g'aꞈ hk'e le teˇ haˉ teˇ kaˬ zuhꞈ ve, ngaˆ teˇ hpaˍ teˇ haˉ teˇ kaˬ zuhꞈ ve, ngaˆ zuhꞈ kuiˬ ca nyi suhˆ k'aˉ hk'oˆ ceh zuhꞈ ve, ngaˆ yaw shawˉ pawˍ caˇ tuˬ ve ca teh ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, ca hpehˇ ca law maˇ cawˬ. Ngaˆ hpui hk'aw kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ tiˉ k'o htoꞈ ma k'oˆ le, ca hpehˇ ca law teˇ hpaˍ hk'a leh, teh ve hpu teˇ hpaˍ hk'a leh haꞈ shaˉ ve, oˇ, to nuˇ to shaˆ, ca hpehˇ ca law maˇ cawˬ, zuhꞈ kuiˬ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha chi taw taw haꞈ shaˉ chehˇ ve k'o, nawˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ-e, ngaˆ chi teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ka naˉ 27, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve pa taw a shu yawˇ ve a shaꞈ teˇ jaˆ k'awꞈ zuhꞈ la tuˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ g'aˇ te g'a le ceˇ. Nawˬ dawˇ haˍ dawˇ haˍ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ ve a shaꞈ teˇ jaˆ teˇ shawꞈ zuhꞈ la tuˬ nawˬ te g'a laˇ. Chi ve a ceh neˉ nawˬ te maˇ g'a g'a-e ve awˬ, nawˬ k'awꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ htoꞈ ma bon cawˬ le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve htaꞈ pa taw daꞈ ve a htoꞈ ma cawˬ la le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve pa taw biˇ lawꞈ ve a htoꞈ ma cawˬ la le. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve nawˬ hk'aˇ nawˬ caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ leh naˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ le. Nawˬ ve nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve pa taw awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ka naˉ 28 te leh 30 awˬ hk'aw lo le, awˬ tawˍ teˇ tawn, veuꞈ k'aˇ awˬ pon a htoꞈ ma te dawˇ hkiˉ ve le. Heh puiˉ hk'aw lo cawˬ ve shiˍ yaꞈ veˆ hk'aˬ hk'e te uiˍ la ve htaꞈ dawˇ nyi. Awˬ cehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, kanˉ maˇ te hkeh kaꞈ maˇ g'awˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, awˬ cehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ cehˬ hk'e ceh kaꞈ maˇ g'a veuꞈ maˇ g'a deh jaw tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teꞈ chehˇ leh, shawˉ pawˍ aˬ miˍ hk'aw baˬ keu tuˬ ve mvuhꞈ cehˬ htaꞈ G'uiˬsha chi taw taw feuˉ piˇ deh piˇ ve k'o, oˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh nawˬ hui htaꞈ feuˉ laˇ deh laˇ tuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ sheh k'o, ngaˆ cuˇ leh tehˆ maˍ laˇ ve, liˇ hkuꞈ k'o suhˉ veˆ htaꞈ cuˇ leh tehˆ maˍ laˇ ve, choˬ kaˬ lo shiˍ yaꞈ veˆ k'oˆ kaꞈ k'oˆ lo naˉ ne le, heh puiˉ hk'aw lo cawˬ ve suhˉ veˆ, shiˍ yaꞈ veˆ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh cawˬ ve shiˍ yaꞈ veˆ aꞈ teˇ k'o maˇ shuˍ law. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ k'o, hk'aw hk'oˆ lo k'oˆ lo venˇbaˆ tawˆ la ve, awˬ veˆ oˇ ve hk'aˬ hk'e te uiˍ la daꞈ la ve le, hpa maˇ chiˇ hkeh maˇ g'awˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ awˬ veˆ oˇ ve hk'e ceh taw maˇ biˇ daꞈ maˇ daꞈ maˇ nyi sha k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chaw teˇ hkui teˇ k'awꞈ nawˬ leh k'awꞈ gu k'ai ve, gu a laˇ k'o, oˇ ve htaꞈ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ shaw hpoˆ leh, awˬ ciˉ awˬ te caˇ kuiˬ lo aˬ miˍ meuˇ te ve, hkaoˍmonˇ te caˇ kuiˬ hk'aw lo awˬ hawˉ te tuˉ keu ve, tuˉ baiˬ ve, yaꞈ sheh k'o daꞈ jaˇ, awˬ veˆ daꞈ jaˇ, gu a laˇ k'o hk'a peuˬ k'awꞈ shaw hpoˆ leh k'awꞈ tuˉ baiˬ ve, chi hk'e teˇ hkui teˇ yeˬ taˉ leh tuˉ baiˬ tuˬ ve mvuhꞈ cehˬ aꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e ceh ceh haꞈ shaˉ piˇ ve k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'aw te hpanˍ ve awˬ, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ ve awˬ moˍ ve pfuhˇ ve hk'e teˇ hkui tiˉ hpehꞈ leh, suh tuˬ ve maˇ heˆ ve. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha nawˬ hui aꞈ Veuꞈ k'aˇ maˇ feuˉ laˇ leh ca hpehꞈ-oˬ, hk'aˬ hk'e te maˇ nyi maˇ ga laˇ leh ca hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ to ehˉ 31 leh 32 awˬ hk'aw lo hk'e te leh, hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ taˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui kaꞈ chaw chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ nawˬ hui loˍ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ taˍ ve yoˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve k'oˆ ve chi, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ ceh te ve ceˇ. G'uiˬsha ve yaˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve yaˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve cawˬ ve pa taw, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ heˆ chaw G'uiˬsha maˇ g'aˇ va, G'uiˬsha maˇ yonˍ, G'uiˬsha maˇ cuˇ k'oˆ ve maˍ laˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha htaꞈ A baˆ A pa-oˬ, ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, Awˬ pa haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ Awˬ pa ve yehˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui hk'e le ngaˬ hui htaꞈ maˇ te laˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh ca ve yoˬ. Nawˬ hui G'uiˬsha yaˇ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Leh hkawꞈ maˬ teˇ maˬ ka naˉ 33 k'o hk'e te leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Chi hk'a peu-eˬ yawˇ, chi hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca tuˬ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ ve leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ ve chaw hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve le. Yawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ a ve k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve kaꞈ mehˉ k'ai ve ceˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve kaꞈ mehˉ k'ai ve. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui te chehˇ k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ kaꞈ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te chehˇ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kaꞈ ngaˬ hui geh gawˬ la ve. Chi pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh nawˬ a shaꞈ teꞈ k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve yoˬ. Nawˬ maˇ ca ve awˬ pon nawˬ geh g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hk'e te leh, shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ hkiˉ tuˬ, shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve lawꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ k'oˆ ve chaw nawˬ aꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Shawˉ pawˍ k'oˆ ve lehˬ, nawˬ aꞈ maˇ caˉ daꞈ. Nawˬ ve lehˬ yaꞈ nyi ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ nawˬ teꞈ naˍ maˇ teꞈ naˍ maˇ shiˍ. Chi pa shawˉ pawˍ awˬ pon nawˬ ca k'awꞈ dawˇ haˍ ve k'oˆ ve chaw awˬ lawn maˇ cawˬ le. Shawˉ pawˍ nawˬ aꞈ maˇ caˉ daꞈ. Nawˬ g'a naˍ maˇ g'a naˍ maˇ shiˍ. K'o maˇ g'a naˍ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ la sheˍ ve nawˬ ca dawˇ haˍ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. Teˇ nyi pon teˇ nyi dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve lehˬ lawꞈ ve yoˬ. K'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ ca chehˇ k'o, chi ve nawˬ awˬ pon lawꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve taˇ cawˬ mehˍ. Taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ haꞈ leh hk'a biˇ yonˍ leh, mvuhˇ naw Awˬ pa ve yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ dawˇ maˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw lo, ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha sheh ponˬ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ biˇ la tcuh laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo chehˇ leh, yawˇ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te leh yawˇ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˇ nyi teˇ nyi gaˬ peuˬ, teˇ nyi ma te tuˬ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e teˇ kaˬ lo yaꞈ k'aw tawˆ e leh kanˉ g'a te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ hawˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ pa taw yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e pehꞈ laˇ-oˆ. Kanˉ te g'a tuˬ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, maˇ te yaꞈ maˇ te hpiˆ tuˬ nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui nyi ma hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Shu htaꞈ naˬ tuˬ, shu htaꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a te heuˆ e hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh nawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'aw ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ gaˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a poˍ a pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇmawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yaˇ hawehˬ yaˇ haˆ teˇ g'aˇ le le, loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ pa taw nyi hk'aˇ suh ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ leh, awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve hk'e ngaˬ hui kanˉ te leh awˬ bon maˇ maˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ hk'aw lo g'a gaˬ ve k'o kaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ htanˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui dawˇ nyi ve leh ngaˬ hui kanˉ te ve ngaˬ hui tawˇ yaw ve hk'a peuˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh, teˇ nyi ma shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ ngaˬ maˇ k'awꞈ hui gaˬ, venˇbaˆ dawˇ ha tuˬ ngaˬ k'awꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ. Yeˍsuˆ ve bon pa taw ngaˬ hpuˇ la peuˬ, yawˇ ve awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hpuˇ la peuˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ laˇ shiˍ peuˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ lawn haꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ suh htaꞈ, yawˇ suh htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, yawˇ ve awˬ bon, yawˇ ve bon ngaˬ hui k'oˆ maˇ jaˇ tehꞈ jaˇ tehꞈ. Oˇ htaˇ ngaˬ ve maˇ hk'awꞈ mehˆ k'ai chehˇ ve, oˇ htaˇ k'awꞈ ve nyi ma ngaˬ hk'aw cawˬ ve, oˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve ngaˬ k'awꞈ shiˍ, laˇ ngaˬ chi beuꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ te tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ laˇ shiˍ peuˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ lawn haꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ suh htaꞈ, yawˇ suh htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, yawˇ ve awˬ bon, yawˇ ve bon ngaˬ hui k'oˆ maˇ jaˇ tehꞈ jaˇ tehꞈ. Awˬ ceˬ pehˍ cawˬ chi beuꞈ ponˬ laˇ peuˬ ve, ngaˬ mehˆ cuˇ htawˇ chi beuꞈ k'awꞈ mawˬ peuˬ ve, ngaˬ suhˍ cehˬ htaˇ chi beuꞈ k'awꞈ daꞈ laˇ peuˬ ve, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ laˇ shiˍ peuˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ lawn haꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ suh htaꞈ, yawˇ suh htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve,